Фарнон бадзурӕд нӕ зынаргъ аивадуарзджытӕ, хонӕм та уӕ нӕ радон равдыст аивады фӕзмӕ. Зар зӕрдӕ цинӕй дӕ зарӕг, хъӕлдзӕгӕй рай ӕмӕ рай. Абон нӕ бӕстӕйы уалдзӕг, абон нӕ бӕстӕйы май. Афтӕ кӕддӕр цин кодта уалдзӕджы ӕмӕ майы рцыдыл ольгинскӕйаг лӕппу, ӕрыгон поэт, стыр курдиаты хицау, хъӕбатыр хӕстон Кочысаты Мухарбег. Алы ран дӕр уалдзӕг уыд йе мбӕлццон, уалдзӕг йӕ азты, уалдзӕг йе мдзӕвгӕты, уалдзӕг йӕ бӕллицты, йӕ рӕсугъд дард фӕндты. Кочысаты Мухарбег райгуырд 1902 азы фыццӕгӕм майы Ольгинскӕйы. Йӕ фыд Георгий уыд паддзах ӕфсады булкъон. Ӕфсады ссардта йӕ амонд дӕр, ракуырдта уырыссаг чызг Зинаида Буровайы. Зинӕ ӕмӕ Георгийӕн рантыст дыууӕ хъӕбулы – лӕппу Мухарбег ӕмӕ чызг Зоя. Кочысаты Псийы хӕдзар тынг курдиатджын рауадис. Ольгинскӕйы историйы дӕр, стӕй ирон адӕмы историйы дӕр зындгонд адӕм рацыдысты уыцы хӕдзарӕй. Уый Кочысаты Розӕ, фыццаг сылгоймаг-драматург, уый Кочысаты Мухарбег, зынгхуыст поэт, уый Кочысаты Зоя, йӕ кӕстӕр хо Мухарбегӕн, зындгонд актрисӕ, хъыгагӕн, уымӕн дӕр йӕ цард тынг дӕргъвӕтин нӕ рауадис. Розӕ ӕмӕ йӕ дыууӕ кӕстӕр хойы Нада ӕмӕ Нинӕ ахуыргонд чызджытыл нымад уыдысты уыцы рӕстӕг. Ӕртӕйы дӕр каст фесты гимнази. Хъыгагӕн, Розӕйӕн йӕ цард хӕрзцыбыр рауадис, фӕлӕ Нада ӕмӕ Нинӕ тынг бирӕ фӕцардысты. Мухарбеджы хъомыладӕн стыр ахъаз фесты йӕ фыдыхотӕ Нада дӕр ӕмӕ Нинӕ дӕр. Уӕлдай уынгӕг уыдис Надайыл, тынг бирӕ йӕ уарзта, мады ад дзы райста, мады рӕвдыд дзы уыдта. Мад фылдӕр горӕты царди, уым куыста, уӕд библиотекӕтӕ аразын райдыдтой республикӕйы мидӕг ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ахуыргонд сылгоймаг ӕмӕ йӕ бынат ссардта уыцы куысты мидӕг, уый дӕр бамбарӕн уыди. Мухарбег та фылдӕр уыди фыдыхотимӕ, чи зоны мӕ йӕ ирондзинад чи у, уый дӕр фылдӕр уыдис уыдоны руаджы, фыдыхоты руаджы. Мухарбег хъӕуы авдазон скъола каст куы фӕци, уӕд бацыд педагогон техникуммӕ. Ам фӕцалх сфӕлдыстадон куыстыл дӕр. Фыццаг ӕмдзӕвгӕ ныффыста 1934 азы. Мухарбеджы уацмыстыл дзурӕн ис тынг бирӕ. Йӕ зӕрдӕйы цы тугдадзинтӕ ӕнхъӕвзта, уыдон сыгъдӕгӕй, ӕргомӕй хаста адӕммӕ. Йӕ алы рӕнхъ дӕр адӕймаджы зӕрдӕйы иннӕрдӕм ахизы. Йӕ поэзи ӕмӕ йӕ хъуыддӕгтӕ уыдысты иу. Дзургӕ кӕй кодта, хъуыддагӕй дӕр уый арӕзта. Нигер Хъамбердиаты Мысосты тыххӕй цы ныхӕстӕ загъта, аив йе сныхас, аив йе рбацыд, аив, бынтон аив та йӕ зард, уыдон комкоммӕ хауынц Кочысаты Мухарбегмӕ дӕр. Мухарбегимӕ иу курсы ахуыр кодтой фидӕны зындгонд ирон поэттӕ ӕмӕ фысджытӕ Цӕгӕраты Максим, Чехойты Сӕрӕби, Хацырты Сергей, Мыртазты Барис, Багаты Лади. Ӕрыгон курдиатджын фӕсивӕды уацмыстӕ хӕсты размӕ ныммыхуыр кодтой чиныг «Мах уарзӕм-ы». 1938 азы Мухарбег хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ каст фӕци техникум. Уыцы аз бацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хайадмӕ. Ам дӕр хорз ахуыр кодта, иста Къостайы стипенди. Ӕнувыдӕй архайдта институты ирон литературон къорды куысты. Газеттӕ ӕмӕ журналты фӕзындысты йе мдзӕвгӕтӕ. Мухарбег ӕртӕккӕйы чиныгкӕсӕгӕн фылдӕр зонгӕ у куыд курдиатджын хӕстон фыссӕг, хӕстон поэт. Фӕлӕ уый уыдис тынг диссаджы лирик. Хӕсты размӕ цы уацмыстӕ фӕфыста, фылдӕр интимон лирикӕ, уарзондзинады лирикӕ, уыдон сты тынг хъӕздыг, уыдон сты тынг аив. Ӕмӕ бады стъол разӕнкъардӕй Иры номдзыд сахъ поэт йӕ сӕр къухмӕ руагъта. Сау ӕрфгуыты тарӕй сау цӕстытӕ нал калынц цӕхӕр. Бирӕ Ирон фысджытӕ фӕфыстой, Къостай бирӕ кӕй уарзынц, Къостай. Фӕлӕ уый сныв кодта. О, мӕ мӕгуыр адӕм, хъусын, хъусын дардмӕ дӕр дӕ хъӕр, ӕмӕ абон ӕз дӕумӕ кӕд дард дӕн, уӕддӕр дӕ сӕрвӕлтау мӕ сӕр. 1945 азы дыккӕгӕм июль Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институты ӕртыккӕгӕм курсы студент Кочысаты Мухарбег лӕвӕрдта фӕлварӕн немыцаг ӕвзагӕй. Фӕстаг ын уыд институты. Лӕппу йӕ ахицӕн кодта ӕмӕ сси цыппӕрӕм курсы студент. Фӕлӕ 1945 азы сентябры Мухарбег барвӕндонӕй ацыд тохы быдырмӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ райдыдта йӕ ног фӕлварӕн. Ессентукийы ӕфсӕддон скъолайы фӕстӕ Мухарбег райста лейтенанты цин ӕмӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ уыдис хӕцӕг ӕфсады. 1944 азы апрелы карз хӕстытӕ цыдысты украинаг горӕт Ямполы. Ам йӕ хӕстонты къордимӕ знӕгты дӕрӕн кодта Кочысаты Мухарбег дӕр, фӕлӕ дзы мӕлӕтдзаг цӕф фӕци. Туджы аргъ сыстад поэтӕн йӕ фӕстаг фӕлварӕн. Лӕвӕрд ын ӕрцыд Сырх Стъалыйы орден ӕмӕ майдан хъӕбатырдзинады тыххӕй. Кочысаты Мухарбег ныууагъта йӕ фӕстӕ ирд ӕмӕ рӕсугъд фӕд. Нӕ абоны равдыстӕй арӕм зынгхуыст поэт-зарӕггӕнӕгӕн йӕ рухс ном. Нӕ равдысты уазджытӕ сты Мухарбегӕн йӕ райгуырӕн хъӕуӕй. Ольгинскӕйӕ нӕм ис диссаджы рӕсугъд сылгоймӕгтӕ, уӕздан сылгоймӕгтӕ Кочысаты Ларисӕ ӕмӕ Алыккаты Ларисӕ. Абон Мухарбеджы зарджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фехъусдзысты нӕ аивадуарзджытӕ, фӕлӕ ма нӕ фӕнды, цӕмӕй фылдӕр базоной йӕ царды тыххӕй дӕр, йӕ цыбыр царды тыххӕй дӕр, стӕй Ольгинскӕ куыннӕ рох кӕнынц йӕ рухс ном Хёй дӕр. Ӕмӕ сымах стут ахӕм адӕм, ӕмӕ Мухарбеджы номыл цы мадзӕлттӕ вӕййы хъӕуы, Йӕм вӕййут активон архайджытӕ, нӕ? Ма уал кӕмӕй райдайӕм? Куыд дӕ фӕнды, афтӕ. Лариса, ды скъолайы кусыс директорӕй ӕмӕ ды арӕх архайыс фӕсивӕдимӕ. Стӕй мӕнӕ канд Мухарбек нӕ, фӕлӕ ма Ольгинскӕйы рацыд бирӕ зындгонд адӕм нӕ. Аивады дӕр, стӕй ӕнӕуый мӕнӕ медицинӕйы дӕр ӕмӕ ахуырады дӕр. Ӕмӕ ӕнӕмӕнг сымах уыцы хорз адӕмы тыххӕй фӕныхас кӕнут, нӕ? Кӕстӕртимӕ. Фӕныхас кӕнӕм. Бузныг, Альбина. Мухарбекӕй дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕмӕй йӕ цыбыр цард, йӕ хӕрз цыбыр цард, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Ирыстоны бирӕтӕ зонынц, фӕлӕ йын бирӕ нӕ рантыстис. Нӕ бантысти, о. Фӕлӕ уӕддӕр пер биографи ныффыссынц. Нӕ райгуырди, схъомыл и ӕмӕ хӕрз цыбыр, хӕрз цыбыр. Фӕлӕ уӕддӕр сымах фылдӕр зонут. Ма мӕнӕ Ларисӕ ма ныхас кодтам, уӕддӕр дзы адӕймаг цыдӕр ногдзинӕдтӕ базоны. Мӕ та уыцы цыбыр царды цыппармӕ-ссӕдз азы, мӕ та дзы цыдӕр ногдзинад базоны. Ӕмӕ йыл цӕгдӕр фӕдис кӕнӕм. Ерыс куыд скъолайы кусӕг, афтӕ цы зӕгъдзынӕн. Кӕд ма йӕ сфӕлдыстад бирӕ нӕу, уӕддӕр бузныг дӕн нӕ чингуытӕ чи рауагъта, уыцы рауагъдадӕн бузныг дӕн. Ирон литературӕйы программӕмӕ хаст сты йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фӕндзӕм къласӕй суанг иуӕндӕсӕм къласмӕ. Ӕмӕ фӕндзӕм къласонтӕ уыдон ӕндӕрхуызон сты уыцы сывӕллӕттӕ ӕмӕ Мухарбеджы кой куы кӕнай йӕ царды фыст, уӕд сывӕллӕттӕн афтӕ куы зӕгъай, Ольгинскӕйаг у, зӕгъгӕ, ӕз афтӕ дӕр нӕ фӕзӕгъын, сымах хъӕуккаг у, не мхъӕуккаг у, фӕлӕ фӕзын Ольгинскӕйаг. Уӕд мын афтӕ цыдӕр ӕнахуыр цӕстӕнгас сӕм фӕзыны, цыдӕр сӕрыстырдзинадмӕ фӕзӕгъынц, мах хъӕуккаг, зӕгъгӕ. Кӕстӕртӕ та ма фӕзӕгъынц, о, мӕнӕ сӕ хӕдзары рӕзты ӕрцӕйцӕуын, мӕ йын йӕ къам уым федтон, зӕгъгӕ. Мӕ Ер сабитӕй, скъоладзаутӕй нал чидӕр зоны, кӕцыдӕртӕ ахуырмӕ сӕрӕндӕр сты, кӕцыдӕртӕ гыццыл лӕмӕгъдӕр, фӕлӕ цас кусыныс, никуы ма федтон ӕмӕ Мухарбеджы ӕмдзӕвгӕмӕ кӕцыдӕр сывӕллон фӕзивӕг кӕна, кӕнӕ ма сахуыр кӕна. Цыдӕр ӕнцонӕй сын цӕуы. Нӕ равдысты Мухарбеджы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынц Ольгинскӕйы скъолайы ахуырдзаутӕ. Эй, фыдӕлты сау хъама, эй, фыдӕлты ныфс, Цалдӕр азы ауыгъдӕй къулыл ды лӕууыс. О, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ, кӕцы ран, кӕд? Цал сонт риуыл акодтай хъарм тугӕй ды фӕд? Цал хатты мӕйдары хсӕв калдтай ды тӕмӕн? Цал туджджыны барвыстай цардхъуагӕй мӕрдтӕм? Абон рӕстӕг аивта, аивта дӕ дуг. Бафидыдтой туджджынтӕ, нал кӕлы сӕ туг. Фӕлӕ баууӕнд, не ссивта абон дӕр дӕ ныфс. Фидӕн тохы, карз тохы, ды мӕ хур, хъӕуыс. Эй, фыдӕлты сау хъама, адджын дӕ мӕнӕн. Ды ныфс дӕ, хъӕбатыр ныфс, карз тохы лӕгӕн. Знагӕн ды цӕстысындз дӕ, ме рттиваг хӕзна. Эх, цӕй тынг дӕ бауарзтон дӕу, мӕ сау хъама! Айдӕнау ӕрттив, мӕ ныфс, хуры рухсмӕ хъаз. Знаг куыд риза мризӕджы хус сыфтӕрау раст. Ӕз дӕуӕй зӕрдӕрухс дӕн, дӕн дӕуӕй ныфсхаст. Макуы руадз худинаг ды мӕ сӕрмӕ васт. Эй, фыдӕлты сау хъама, адджын дӕ мӕнӕн, ды ныфс дӕ, хъӕбатыр ныфс, карз тохы лӕгӕн. Уроктӕй уӕлдай фӕсурокты куыст. Мӕнӕ Ларисӕимӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, Альбинӕ, нӕ куыст иу у хъомылад. Йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ йӕ ахӕм бирӕвӕрсыг сты сӕ мотивтӕ. Ис дзы бирӕ сфӕлдыстадон куыст бакӕнын, алывӕрсыг патриотизм, уӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад, ныййарӕг мадӕн аргъ кӕнын, уарзон чызгӕн аргъ кӕнын. Мӕ афтӕ сӕ куы кӕсай, уӕд парахат у. Тынг лирикон сты. Бирӕ поэттӕ, нӕ бирӕ поэттӕ хӕсты темӕйыл чи фыста, фӕлӕ йӕ куыддӕр афтӕ фӕлмӕн. Остер нахуыр. Йӕхи, о, йӕхи почерк. Ӕмӕ никӕимӕ ис абарӕн. Бахсӕви бӕстӕ ныссабыр, иу сыбыртт нал ахсы хъус. Арвӕй цӕлхыдзаг мӕйдардыл тауы йӕ сызгъӕрин рухс. Арвӕй цӕлхыдзаг мӕйдардыл тауы йӕ сызгъӕрин рухс. Бадын та иунӕгӕй уаты, ацыд та хъуыдыты сӕр. Рог дымгӕ рбахӕссы дардӕй, хаттӕй-хатт доны сӕр-сӕр. Рог дымгӕ рбахӕссы дардӕй, хаттӕй-хатт доны сӕр-сӕр. Зӕрдӕ та дард фӕндтыл дзуры, цумӕ йын исты ды зӕгъ. Ӕй-джиди февзӕр дӕ цуры, ацы сӕрдыгон ӕхсӕв. Ӕй-джиди февзӕр дӕ цуры, Ацы сӕрдыгон ӕхсӕв хъӕлдзӕгӕй абад дӕ фарсмӕ, акӕн зӕрдӕбын ныхас. Уарзоны рухс цӕсты нгасӕй царды цин уазӕмӕ лас. Уарзоны рухс цӕсты нгасӕй царды цин уазӕмӕ лас. Зонын ды дардӕр кӕмдӕр дӕ, не хсӕн быдыртӕ мӕ хох. Фӕлӕ дӕ никуы мӕ зӕрдӕ, никуы фӕкӕндзынӕн рох. Фӕлӕ дӕ никуы мӕ зӕрдӕ, никуы Йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ сценӕйыл мӕнӕ инсценирование, зӕгъгӕ, афтӕ саразын. Мӕ иу равдыстытимӕ ӕндӕр скъолатӕм дӕр рацыдыстӕм. Фарӕстӕм майы куы цӕттӕ кӕнӕм нӕхи уыцы бӕрӕгбонмӕ, Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ, уӕд фылдӕр мах, куыд ольгинскӕйӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн, архайӕм Мухарбеджы ӕмдзӕвгӕтӕ фылдӕр раттын, культурӕйы кусджытӕ йӕ зарджытӕ фылдӕр акӕнын, ма йомӕ гӕсгӕ мӕнӕ фыстӕг мадмӕ, уый сценкӕмӕ дӕр сценкӕйы хуызы дӕр равдыстам. Иу цалдӕр азы размӕ та Ларисӕимӕ куыд ныхас кодтон, Бертӕ, ӕз Бертӕйы мӕхицӕн нӕ йӕ зыдтон. Фӕстӕдӕр. Икъаты Бертӕ? О, о. Ӕмӕ йӕ Бертӕйы мысинӕгтӕ куы кастӕн, йе мдзӕвгӕтӕ мӕм радта, зӕгъгӕ, йод Йосы сценӕ мӕ цӕсты раз ауадис. Махӕй фарстам мӕ бацӕттӕ кодтам. Йӕ бирӕ сыфон тетрадӕм куыд радта, стӕй хицӕн сыфтыл та йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ ой дӕр равдыстам фарстам ма афтӕ фӕсрокты куыст дӕр афтӕ кӕнӕм. Уымӕй уӕлдай Хъарат Фатимӕ нӕ ахуыргӕнджытӕй уый 46-ӕм скъолайы бындурыл Аксо, Колты Аксойы номыл равдыстытӕ уыдис мадзӕлттӕ. Ма уырдӕм бирӕ хӕттыты бацӕттӕ кодта сфӕлдыстадон куыстытӕ Розӕйы сфӕлдыстадыл, Мухарбеджы сфӕлдыстадыл, Зояйыл. Ӕвӕццӕгӕн, уый ӕрмӕст хъӕуӕн ӕмӕ мыггагӕн нӕ, фӕлӕ Ирыстонӕн кады нысан у иу хӕдзары иу бинонтӕй ӕртӕ ахӕм адӕймаджы. Бахатыр кӕнут, бирӕ дзурын эмоцитӕ. Ӕрдӕбон загътай, сывӕллӕттӕ фӕцӕйцӕуынц уынджы ӕмӕ уыцы барельеф фенынц ӕмӕ бафӕрс, нӕ, чи нӕ фӕзоны, уый бафӕрсы, чи фӕзоны, уый та фӕзӕгъы, мӕнӕ адон сты Кочысаты мыггагӕй се ппӕт дӕр. Ларисӕ, Хеосы барельеф куы гом кодтой, уый уыд юбилеймӕ нӕ арӕзт мӕнӕ Розӕйы юбилеймӕ нӕ Розӕйы, Розӕйы юбилей. Мӕхи уый тыххӕй ды бӕлвырддӕр радзур дӕ хорзӕхӕй. Уыцы юбилеймӕ куы цӕттӕ кодтой, уӕд тынг бацархайдтой, цӕмӕй уыцы къулы фӕйнӕг дзӕбӕх ӕрцӕуа конд. Ӕмӕ скульптор дӕр тынг бацархайдта ӕмӕ тынг дзӕбӕх рауад. Стӕм азы. Стӕм азы. Ӕмӕ хиуӕм ӕрцыдысты Ирыстоны зындгонд зарӕггӕнджытӕ, фӕндырдзӕгъдджытӕ, фысджытӕ. Нӕ скъоладзаутӕ иууылдӕр хиуӕм уыдысты ӕмӕ тынг дзӕбӕх рауадис, тынг дзӕбӕх. Уыцы мӕнӕ тынг хорз бацархайдтой мӕнӕ Ларисӕ, Фатимӕ Хъараты. Фатимӕйӕн вообще дӕр аргъ нӕй. Уый йӕ хъӕубӕстӕйы тыххӕй цас фыдӕбон кӕны ӕмӕ уый мӕнӕ Кочысаты Мухарбегы тыххӕй мӕнӕ фарӕстӕм май ӕмӕ дыууын дыккӕгӕм июны уыцы хъуыддӕгтӕ иууылдӕр вӕййынц Фатимӕйы руаджы. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕз Фатимӕйӕн зӕгъын стыр бузныг. Ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй кусы ӕмӕ уарзын кӕны сывӕллӕттӕн Мухарбегы сфӕлдыстад дӕр, иннӕтӕ дӕр, иууылдӕр се ппӕты дӕр. Ер Мухарбегы сфӕлдыстады тыххӕй ӕз мӕнӕ ницуал зӕгъдзынӕн уыйбӕрц. Фӕлӕ ёй зонын ӕмӕ скъолайы куы ахуыр кодтон, уыцы рӕстӕг дӕр мах тынг уарзын кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Нӕ ирон ахуыргӕнджытӕ нын тынг арӕх дзырдтой ӕмӕ Мухарбегы зарджытӕ сты тынг фӕлмӕн зарджытӕ, зӕрдӕйы хъарынц. Мӕнӕ цыфӕнды йӕ ахуырдзау, мӕнӕ йӕ бон ахуыр кӕнын нӕу, уӕддӕр ёй дӕр сахуыр кӕндзӕни Мухарбег ӕмдзӕвгӕй, зӕрдӕйы афтӕ хизынц йӕ ныхӕсты. Ӕмдзӕвгӕтыл иууылдӕр. Уӕдӕ йӕ зарджытӕ дӕр афтӕ, уыцы ӕмдзӕвгӕтыл цы зарджытӕ рцыди, уыдон. Ӕмӕ та уӕдӕ ныртӕккӕ нӕ ныхас чысыл фӕуромӕм, мӕ уыцы рӕсугъд зарджытӕй иумӕ байхъусӕм. Мӕ цӕстытыл уайы нӕ ныллӕг хӕдзар, йӕ сӕгӕйдзаг къултӕ, йӕ сӕгӕйдзаг цар. Ӕрмӕст ӕнувыд уарзтӕй чи уарза, уый бон у ныффыссын ахӕм зӕрдӕуынгӕнӕггӕнӕг рӕнхъытӕ йӕ райгуырӕн хъӕуы, йӕ ныййарӕг мады тыххӕй. Хъӕубӕстӕ мӕ райгуырӕн хъӕу, гъей. Ныр цалдӕр азы ӕз нал федтон дӕу, гъей. О уарзон ныййарӕг, о ме схӕссӕг мад, гъей. Кӕд арӕх ӕнӕ мӕн фӕкӕныс ӕнкъард, гъей. Мӕ цӕстытыл уайы нӕ ныллӕг хӕдзары. Йӕ сагӕй дзаг къултӕ, йӕ сагӕй дзаг царгъе. Мӕ цӕстытыл уайыс ныййарӕг ды дӕр, гъей. Цыма та мын сӕрдмӕ ӕмпъузыс цыдӕр, гъей. Байхъуысы уынгӕй къӕхты хъӕр ныхасӕй. Ӕрхӕццӕ мӕ хъӕбул, фӕзӕгъы сӕвастӕй. Кӕд фӕндагмӕ арӕх фӕцӕуыс уынӕгӕй, Кӕд искӕцы уаид мӕ хъӕбул зынӕгӕй. Фӕзӕгъыс, фӕлӕ та ӕнкъардӕй къӕмӕхӕй. Ӕрцӕуыс дӕ зӕрдӕ ӕхсайы мӕнмӕ. Ома тыхс ныййарӕг, ома кӕн ӕнкъард, гъей. Ӕнӕ дӕу мӕнӕн дӕр нӕу адджын мӕ цард, гъей. Дӕ сахъхъуырдӕн ма тӕрс, нӕ фесӕфт кӕмдӕр, гъей. Зындзынӕн дӕм иу бон нӕхимӕ ӕз дӕр, гъей. Зындзынӕн, зындзынӕн ӕмӕ та мӕ мад, гъей. Ӕрвитдзыстӕм хъӕлдзӕг мах иумӕ нӕ царды. Дӕ сахъгуырдӕн ма тӕрс, нӕ фесӕфт кӕмдӕр. Зындзынӕн дӕм иу бон нӕхимӕ ӕз дӕр. Зындзынӕн, зындзынӕн ӕмӕ та мӕ мад. Ӕрвитдзыстӕм хъӕлдзӕг мах иумӕ нӕ царды. Зындзынӕн, зындзынӕн ӕмӕ та мӕ мад. Ӕрвитдзыстӕм хъӕлдзӕг мах иумӕ нӕ царды. Куыд рӕсугъд сты Мухарбегӕн йӕ зарджытӕ дӕр ӕмӕ йе мдзӕвгӕтӕ дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Ларисӕ, сымах арӕх ахӕм концертон программӕтӕ саразут, нӕ? Ӕмӕ уыцы концертты алы хатт дӕр вӕййынц Мухарбеджы ӕмдзӕвгӕтыл фыст зарджытӕ, нӕ? Вӕййынц, вӕййынц. Ералы бӕрӕгбоны дӕр мах скъолаимӕ кусӕм иумӕйагӕй. Культурӕйы хӕдзармӕ скъола иумӕйагӕй нӕ куыст у. Ӕмӕ алы фарӕстӕм мӕймӕ дӕр бацӕттӕ кӕнӕм. Стӕй нӕм вӕййы конкурс дӕр, районы дӕр, республикӕйы дӕр. Мӕ махӕн нӕ сывӕллӕттӕ уыдон алы хатт дӕр бацахсынц дзӕбӕх бынӕттӕ. Фыццаг, дыккаг бынӕттӕ бацахсынц. Мӕнӕ уын абон дӕр ӕмдзӕвгӕтӕ бакӕсдзысты. Уыдон дӕр архайдтой бирӕ хӕттыты уыцы конкурсты. Ӕмӕ уыдӕттыл мах тынг зӕрдиагӕй кусӕм скъолаимӕ. Ӕмӕ нӕм вӕййы тынг дзӕбӕх изӕртӕ. Фарӕстӕм майы уӕлдай ма мах скӕнӕм литературон изӕр. Вӕййы арӕзт Мухарбегы ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджытыл. Ирыстон, зынбонтӕ ӕрвыстай, зын уавӕрты бахауд Кавказ. Дӕ сӕрмӕ хӕсты уад ӕртыхсти, ӕрбадти бӕзджын мигъау раст. Фӕлӕ нын нӕ байста нӕ амонд, раст айнӕгау разынд нӕ тых. Ӕркодта йыл ацы ран сау бон, ныссаста йӕ тугӕйдзаг ных. Ныр дӕр ма мӕ цӕстытыл уайы йӕ уыцы уӕззау бонты таг. Ирыстон, мӕ уарзон ныййарӕг, нӕ хӕхтӕм куыд бырста ӕзнаг. Кӕйдӕртау нӕ фӕлыгътӕн тохӕй, нӕ бамбӕхстон пыхсы мӕ сӕр, дӕ хъахъхъӕнӕг сауайнӕг хохау ӕрлӕууыдтӕн фидар ӕз дӕр. Фӕуагътон мӕ фӕндыр рӕстӕгмӕ, рӕстӕгмӕ фӕуагътон мӕ зард. Мӕ къухтӕм ӕз райстон мӕ гӕрзтӕ, ӕз райстон мӕ топп ӕмӕ кард. Йӕ уый тыххӕй абон Ирыстон, мӕ цӕсгом дӕ разы у рухс. Йӕ уымӕн дӕн афтӕ сӕрыстыр, йӕ уымӕн дӕн афтӕ хъал ӕз. Абон нӕ равдыст сӕрмагондӕй у Мухарбеджы сфӕлдыстады тыххӕй, ӕмӕ ма нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ биографийӕ дӕр исты цаутӕ ӕрымысӕм. Ӕз нӕ зыдтон, мад кусынмӕ рацыди, загътой нӕ, фыды куы амардтой 37 азы нӕ, репрессийы бахаудта йӕ фыд, уӕд мад рацыди Дзӕуджыхъӕумӕ нӕ, ӕмӕ ам куыста, ӕмӕ дам Мухарбеджы та Зояимӕ схастой Фыдыхоты. Фыдыхоты. Хиуый тыххӕй дӕр ма радзурут. Цы зонут? Ну, бӕлвырд фыццагон Нада, Нада ӕмӕ Нина нӕ хуындысты. Нада ӕмӕ Нина. Нада ӕмӕ Нина ӕмӕ хӕдзар дӕр ома дыууӕ хӕдзарӕй уый тыххӕй ӕвдыст фӕцӕуы бирӕтӕ нӕ фембарынц ома Мухарбегӕн йӕ райгуырӕн хӕдзар, зӕгъгӕ, уӕд мӕнӕ куыд загътам, барельеф конд ис уыцы хӕдзар. Фӕлӕ Нада фыдыхотӕ цардысты гыццыл дӕлдӕр цӕхгӕрмӕй ӕмӕ йӕ уыдон схастой. Мӕнӕ Альбина, ды куыд зӕгъыс, уыцы фыстӕджытӕ скъолайы чи ис, уыдон куы кӕсай, уӕд ӕдзухдӕр арӕх сӕ фӕкӕсӕм. Мӕнӕ сӕ афтӕ телефонмӕ дӕр сӕ систон, сӕ къамтӕ ӕмӕ сӕ мыггаджы къордмӕ дӕр баппӕрстон. Мӕ сӕ фӕкӕсӕм ма куыд фӕлмӕнӕй дзырдта йӕ фыды хотӕм ӕмӕ сӕ куыд тынг ӕй йӕ фӕндыдис, цӕмӕй йын фӕстӕмӕ тагъддӕр йӕ фыстӕгӕн дзуапп радтой. Стӕй сӕм тынг ӕхсайдта йӕ зӕрдӕ. Йӕ зӕрдӕ, о. Куыд уыдзӕн мӕнӕ зымӕджы нада, зӕгъгӕ, нӕ сугӕй. О, ӕмӕ-иу Зоямӕ кӕмдӕрты афыста, как там, ӕмӕ-иу сӕ нӕмттӕй ӕмӕ присмотри за ними, зӕгъгӕ. Ермамӕ гӕсгӕ Мухарбег афтӕ ӕнувыд кӕй уыд ирон ӕвзагыл, ирон сфӕлдыстадыл, уый Нада ӕмӕ Нинӕйы руаджы. Уымӕн ӕмӕ мад афтӕ хорз нӕ зыдта ӕвзаг, нӕ, фӕлӕ йын куыд бауарзын кодтой, нӕ? Сухоты гимназийы ахуыр кодтой ӕмӕ ахуыргонд сылгоймӕгтӕ уыдысты. Ӕмӕ тынг бацархайдтой, цӕмӕй Мухарбег авдазон скъола Ольгинскӕйы каст дӕр хорз фӕци. Стӕй уӕд педучилищемӕ бацыдис, мӕ уый дӕр хорз фӕци каст. Стӕй уӕд пединститутмӕ бацыди ахуыр кӕнынмӕ. Хӕрззындгонд фысджытӕ ӕмӕ поэттӕ фӕзӕгъынц, Мухарбегӕн Афтӕ хорз уӕд ацы хъуыддаг, нӕ? Ӕмӕ куы нӕ баззадаид хӕсты, уӕд дзы рауадаид зындгонд фыссӕг ӕмӕ поэт. Мухарбеджы хуызӕн фӕсивӕды хӕстмӕ куы нӕ акодтаиккой, уӕд уыдоны сфӕлдыстад уыдаид тынг диссаг, дарддӕр сӕ цард фӕндагыл куы ацыдаиккой, уыцы фӕндагыл уый. Уыдон цас диссӕгтӕ ныффыстаиккой, ӕмӕ цас абон Ирыстон бирӕ хъӕздыгдӕр уаид, нӕ литературӕ дӕр, ма алцыдӕр. Скъолайы кусын куы райдыдтон, уӕд ӕрыгон ахуыргӕнӕг уӕвгӕйӕ ма литературон изӕр скодтам зынгхуыст поэтты сфӕлдыстадыл. Ма ӕрбахуыдтам фысджыты поэтты. Ма мӕ зӕрдыл цы бадардтон Чеджемты Хсары ныхӕстӕ. Афтӕ загъта, Мухарбег куы рацардаид, уӕд Къостайы дӕлдӕр не рлӕууыдаид. Йӕ чи зоны ма ӕндӕр исчи загъта, уый фӕстӕ дӕр ӕй бирӕтӕй фехъуыстон, фӕлӕ ӕз фыццаг хатт фехъуыстон уыцы ныхӕстӕ. Мӕ арӕх цӕгдӕр Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фӕкӕсын, Мухарбеджы ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фӕкӕсын. Мӕ куыд ӕнцон кӕсӕн сты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ, стӕй о. Стӕй ма йӕм иудзинад кӕм бафиппайдтон, мӕнӕ Пушкин, я вас любил, ӕмӕ ӕз уарзтон сау цӕстытӕ, уарзтон, зӕгъгӕ. Мӕнӕ ды куыд загътай, кӕд ӕрыгон уыди, уӕддӕр ӕй алы бон дӕр адӕймаг цыдӕр ногдзинад йӕхицӕн гом кӕны, та цыдӕр ногдзинад гом кӕны. Уыцы рыгон зӕрдӕйы цас уарзондзинад уыди райгуырӕн бӕстӕмӕ дӕр, уарзон чызгмӕ, ныййарӕгмӕ, ӕмӕ уыцы зӕрдӕйы цас диссаг уыди, уый. Йӕ лирикӕ тынг фӕлмӕн у, нӕ? Фӕлӕ куыд сбӕлвырд, афтӕмӕй мӕнӕ куы бахъуыди Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд, зӕгъгӕ, ацӕуон, уӕд фыццӕгтимӕ, нӕ? Ӕмӕ уым дӕр куыд хъӕбатырӕй равдыста йӕхи, нӕ? Уым дӕр лейтенанты цин райста, нӕ? О. Ӕмӕ 1942 азы уыди ахӕм цау, ӕмӕ Ирыстоны уыд, нӕ, мадам иу сахат хӕдзармӕ дӕр бауад, зӕгъгӕ. Федор кӕмдӕр акастӕн. Ӕмӕ йӕ мадӕн дзырдта уыцы цау, нӕ? Уый тыххӕй зонут? Ома, кӕйдӕр аирвӕзын кодта ам Ирыстоны. Мӕ фӕстӕ куыд сбӕлвырд, уый та разынди офицер, ӕмӕ йын феххуыс кодта уый дӕр уый фӕстӕ. Экзамены хуызӕн лӕвӕрдтой, ӕмӕ куы бахызти, уӕд ӕмӕ, дам, радзур дӕ хабӕрттӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ фӕрсынц. Мӕ уым йӕ экзамены бадтис уыцы кӕй аирвӕзын кодта, ӕмӕ уый сыстад ӕмӕ афтӕ зӕгъы, ацы лӕппу йӕ экзамен радта раджы, уый мӕнӕн куы нӕ уыдаид, уӕд ӕз абон абон уӕлхъус нӕ уаин. Ой, диссаг уыд, нӕ? Фехъуыста хъӕрзын, нӕ? Кӕмдӕр мӕнӕ цӕф салдат хъӕрзын, зӕгъгӕ, кӕцӕйдӕр мӕ ссардта ӕмӕ бричкӕ фӕцӕйтӕхы ӕмӕ йӕ уромы ӕмӕ уыдон нӕ урӕдта, нӕ урӕдта уӕд пистолет фелвӕста ӕмӕ, дам, ныртӕккӕ йӕ аласут рынчындонмӕ, кӕннод, дам, уӕхи дӕр ныртӕккӕ йӕм ныууадздзынӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ой цӕуыл дзурӕг у? Тынг хъӕбатыр, тынг хъӕбатыр уыд, стӕй ӕнкъараг зӕрдӕйӕн уыди. Мыййаг, хӕсты быдыры искуы куы фӕуон мард ӕмӕ куы аскъуыйа ӕмбисыл мӕ рӕзгӕ цард, мыййаг, куы нал фӕуон кӕронмӕ мӕ зарӕг ыз ӕмӕ куы бамыр уа бынтондӕр мӕ сонт хъӕлӕс, мыййаг, куы фӕсыккой мӕ фӕндтӕ, мӕ рухс фӕндаг. О, курын уӕ, зынаргъ ӕмгӕрттӕ, ӕз иу хъуыддаг. Зӕгъут-иу мын мӕ зӕронд мадӕн, куы фӕуа хӕст, хӕсты быдыры зӕхх фӕмардтӕн, цытимӕ ӕз. Зӕгъут-иу ноджыдӕр Кавказӕн, салам мӕнӕй, ӕцӕг хъӕбулау зӕгъд уарзтон, зӕрдӕбынӕй. Мухарбегӕн йӕ чиныг алчидӕр зоны, хӕсты фӕстӕ рацыдис уый. Фӕстӕдӕр та ма иу хатт уагъд ӕрцыдис ӕмӕ хъыгагӕн, ома хӕрз цыбыр уыдис, се ппӕты къухы нӕ бафтыдис. Фӕлӕ рӕстӕг куыд равдыста, уымӕ гӕсгӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй Мухарбегмӕ бирӕ адӕмтӕ нӕ кӕсынц йе сфӕлдыстадмӕ. Ӕмӕ Мӕнӕ уӕ зарӕг, сымах куы разарыдыстут Сидахъаты Азӕмӕт ӕмӕ Сечъынаты Альбинӕ, уӕд уыцы зарӕг куы фехъуыстой мыггаг, ӕз куыд мыггаджы минӕвартӕ кӕй зӕгъдзынӕн, уӕд мӕм алырдыгӕй фыссын райдыдтой. Куыд хуыздӕр дӕ бон у, афтӕ ма ацы адӕмӕн раарфӕ кӕнын. Мӕ уарзондӕр зарӕг уыд писмо мадмӕ. Ӕмӕ-иу скъоладзау куы уыдтӕн, фӕндзӕм къласы ахуыр кодтон, афтӕмӕй-иу разгӕмтты дӕр рацыдтӕн, фӕндырдзӕгъдӕг мын цӕгъды. Ӕмӕ-иу кӕсын, ӕмӕ-иу куыд скуыдтой адӕм, хиуӕй мӕ цӕстыл ныр дӕр уайы, хистӕр кары адӕм. Уыцы зарджытӕ куыд уарзтой ӕмӕ сӕ абон дӕр уарзынц. Ӕз Альбинӕ дӕуимӕ телефонӕй куы дзырдтон, уӕд афтӕ загътай, ӕз архайдзӕн, цӕмӕй йе мдзӕвгӕтӕ цас фылдӕр уыйас зарджытӕ суой. Уый хуымӕтӕджы ныхас нӕу, ӕмӕ дын бузныг уыцы ныхасӕн. Ӕмӕ Фатимӕ чиныг куы рауагъта, уӕд та йӕ мӕм йӕ хуызист мӕм ӕрбарвыста ӕмӕ та йӕ мыггаджы къордмӕ барвыстон. Стӕй дарддӕр чиныг уагъд ӕрцыдис ӕмӕ тираж куы загътон, уӕд уый гыццыл фӕкасти мыггагмӕ. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъынц, нӕхӕдӕг дӕр дзы балхӕнӕм. Фылдӕрӕй кӕнӕм, зӕгъгӕ, нӕ? Мӕ афтӕмӕй мӕ абон ӕрбахастон лӕвӕрттӕ уыцы чингуытӕй дӕуӕн. Азӕмӕтӕн ӕмӕ дарддӕр уӕхӕдӕг бузныг уын. Бирӕ уын бантысӕд. Бузныг, Альбина. Стыр бузныг. Хъусӕм та зарӕгмӕ. Салам дӕуӕн мӕ райгуырӕн хъӕубӕстӕ, гъей! Ӕнӕниз у мӕ ныййарӕг мӕ мад. Ӕрвитыны дын хӕсты быдырӕй абон, гъей! Ӕрвитын ӕз Ирыстонӕн салам. Дӕ буц хъӕбул, дӕ иунӕг фырт, дӕ уарзон, гъей! Нӕ рох кӕны дӕу иу минут дӕр ам. Мӕ цӕстытыл уайыс райгуырӕн хъӕубӕстӕ, гъей! Кӕм ӕрвыстон мӕ рӕзгӕ бонты цард. Мӕ цӕстытыл уайы алы боны ныййарӕгӕй, Цыма та бадыс рудзынджы разӕй. Кӕсыс ӕнхъӕлмӕ искӕцӕй миййаг кӕдӕй, Фӕзӕгъыс ды, куы рбазынид мӕ фырт. Ӕз зонын хорз дӕ хъуыдытӕ, дӕ фӕндтӕ, гъей. Кӕй у дӕуӕн ӕнӕмӕн мӕ мады зын? Ӕмбарын ӕз, кӕй мыл риссы дӕ зӕрдӕ, Кӕй дӕм фӕзыны хаттӕй-хатт цӕссыг. Мӕ мад дӕ зӕрдӕ ма дзурӕд мӕнимӕ, гъей. Дзӕгъӕлы ма кӕн ма мӕ мадӕнкъард. Куыд нӕ дӕн ӕз хӕсты быдыры иунӕгӕй, Нӕ дӕ ды дӕр йе афтӕ иу мӕ мад. Фӕуыдзӕн хӕст нӕ рӕстдзинады кардӕй, Знаг ӕрцӕудзӕн тагъд рӕстӕджы саст. Ӕмӕ дӕм уӕд ныййарӕг мад зыдардӕй Фӕзындзынӕн сӕрыстырӕй ӕваст. Фӕуыдзӕн хӕст нӕ рӕстдзинады кардӕй, гъей. Ӕзнаг ӕрцӕудзӕн тагъд рӕстӕджы саст. Ӕмӕ дӕм уӕд ныййарӕг мад зыдардӕй, Фӕзындзынӕн сӕрыстырӕй ӕваст. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстӕй Ирыстоны ӕвзаргӕ фӕсивӕдӕн се рдӕг фӕстӕмӕ нал раздӕхт. Уӕлдай стырдӕр фыдбылызтӕ рхаста уый нӕ дзырдаивадӕн. Мухарбегимӕ сау хъаймӕты амӕттаг фесты бирӕ ирон поэттӕ ӕмӕ фысджытӕ. Ӕз цӕуын. Цӕуын ӕмӕ чи зоны фӕстаджы балцы. Хорзӕй баззай мӕ райгуырӕн Ир. Уарзын дӕ. Уарзын дӕ ӕмӕ курын, ма мӕ ферох кӕн. Ацы ныхӕсты Къостайы хъӕуккаг лӕппу, зындгонд поэт Калоты Хазби равдыста йӕ фӕлтӕры хъысмӕт ӕнӕхъӕнӕй. Ирыстоны зындгонд поэт Хъодзаты Ӕхсар цалдӕр азы фембырд кодта, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыцы ирон фысджыты ӕмӕ поэтты уацмыстӕ. Фӕстӕдӕр сӕ рауагъта хицӕн чиныгӕй «Хорзӕй баззай, Ир», зӕгъгӕ. Ӕхсар тынг хӕстӕг райста йӕ зӕрдӕмӕ нӕ зынгхуыст курдиатджын лӕппуты хъысмӕт. Мӕ цӕстытыл уайынц уыцы ӕнӕрцӕф лӕппутӕ. Царды монц гуылф кӕны сӕ риуты. Уыдонӕн у хурырдӕм сӕ фӕндаг ӕртӕхджын быдырты уӕрӕхыл, фӕлӕ цардбӕллон ӕмгӕрттӕн фӕсыкк сты сӕ фӕндтӕ. Хӕст куы райдыдта, уӕд уыцы лӕппутӕн се ппӕты хистӕр Гутнаты Хъанымӕтыл цыд 36 азы, сӕ тӕккӕ кӕстӕртыл Елехъоты Мурат ӕмӕ Хайманты Георгийыл та ӕвддӕсгай азтӕ. Уыцы автортӕй бирӕтӕ литературӕйы фыццаг къахдзӕфтӕ кодтой, фӕлӕ сӕ курдиаты хӕстӕй равдисын сӕ бон стыр хъыгагӕн нӕ баци. Иу дӕр сӕ нал сӕмбӕлд йӕ фыдыуӕзӕгыл. Ольгинскэ рагӕй-рӕгмӕ дӕр курдиатджын хъӕу у. Курдиатджын адӕм дзы бирӕ рацыди, иууылдӕр сӕ зонынц, ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр. Уыдонимӕ нӕ дыууӕ зынгхуыст поэты Кочысаты Мухарбег ӕмӕ Белеккаты Харитон дӕр. Дыууӕйӕ дӕр курдиатджын, суинаг лӕппутӕ, суинаг поэттӕ, фӕлӕ, хъыгагӕн, сӕ цардфӕндаг цыбыр рауадис хӕсты азарӕй ӕмӕ цыппармӕ ссӕдзаздзыдӕй дыууӕйӕ дӕр хӕсты быдыры фӕмард сты. Хӕй йӕ блокнот у, йӕ къухфыстыты блокнот Кочысаты Мухарбегӕн. Мӕхи къухмӕ куы рбахаудта, уӕд ӕй сыфгай фӕфӕлдӕхтон, сыфгай йӕ фӕкастӕн. Ахӕм диссаджы рӕсугъд почерк куы уыдис Мухарбегӕн, ӕнцон ӕмбарӕн, суанг йӕхи рӕстытӕгонд. Кӕмдӕр мӕм иу цӕссыг дӕр фӕзынди, афтӕмӕй йӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ айстон. Ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕр ног сывӕллӕттӕ куы рбацӕуынц мӕм фӕсрокты куыстмӕ, уӕд сын ӕппӕты разӕй ацы блокнот сӕ къухмӕ раттын ӕмӕ сын фӕзӕгъын, фенут ма йӕ, афтӕмӕй йыл уӕ къух дӕр ӕвӕрут, цыма уӕм дзы ницы хъарм цӕуы, ницы. Ӕмӕ йӕ стыр зӕрдиагӕй айсынц, цӕгӕйдӕр лӕфты сӕ къухтӕ ӕвӕрынц, мӕ фӕзӕгъынц, цӕуы, цӕуы, мӕнӕ цы хъарм у цӕгӕйдӕр. Тынг бирӕ кусын фӕсурокты сывӕллӕттимӕ, уый мӕм тынг ахъаз кӕсы хъомылады мидӕг. Мӕ уыцы куыстӕн йӕ сӕйраг у наукон иртасӕн куыст. Мӕ афтӕ бакуыстам мӕнӕ ацы ӕрмӕгыл дӕр, Мухарбег ӕмӕ Белеккаты Харитоны писмотӕ ӕмӕ сӕ къухфыстыты бындурыл. Ӕмӕ цы цалдӕр конкурсы фыццаг бынӕттӕ райстам. Бакуыстой сыл сывӕллӕттӕ зӕрдиагӕй. Абон нӕ равдысты мах мысӕм Кочысаты Мухарбеджы рухс ном. Йе сфӕлдыстад ын стыр аргъ чи кодта, уыдонӕй иу у нӕ уазӕг, Цӕгат Ирыстоны профессионалон фысджыты цӕдисы уӕнг, поэт Хадыхъаты Фатимӕ. Бузныг. Гыццылӕй абоны онг Мухарбег уыди ӕдзухдӕр мӕнӕн мӕ дӕнцӕг. Куыд литературӕйы, куыд царды, афтӕ патриот. Херхосы рӕсугъд ӕмӕ цӕхӕрцӕст лӕппу. Уыцы рыгонӕй куыд бирӕ уарзта Ирыстон, ирон зӕхх, ирон дзырд, уый Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕртӕккӕйы фӕсивӕд дард лӕууынц ӕртӕккӕйы лӕппутӕ уымӕ. Ерыстӕ куы вӕййы мӕ лӕппутӕ куы фӕкӕсынц нӕ хӕстон лӕппуты ӕмдзӕвгӕтӕ, уӕд мӕ ӕрмӕстдӕр фӕхъӕуы, цӕмӕй йӕ банкъарой ӕмӕ уыдон цӕй тыххӕй ныффыстой уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ, цы уагӕй, зӕрдӕуый уагӕй, уыдон банкъарой ӕмӕ сӕ равдисой. Ер Фатимӕ, ды дӕхӕдӕг дӕр фыссыс ӕмдзӕвгӕтӕ, нӕ? Ӕмӕ мӕнӕ хӕсты размӕ зӕрдӕ сӕ ради зӕгъынц, мӕнӕ чи сӕ ӕрӕййӕфта, уыдон дзырдтой, ахӕм курдиатджын фӕсивӕд нӕм уыди. Стӕй бирӕ уыдысты, нӕ? Уӕлдайдӕр лӕппутӕ, ӕмӕ сӕ зӕрдӕ ради. Фӕлӕ, хъыгагӕн, уыдонӕй цал ӕмӕ цал лӕппуйы фӕстӕмӕ нал раздӕхтысты хӕстӕй. Ӕмӕ Хеосы лӕппуты хсӕн Ольгинскӕйаг Кочысаты Мухарбег бӕрӕг дардта, уымӕн ӕмӕ уымӕн йӕ йӕхи почерк уыди, куыд фӕзӕгъынц, нӕ йӕхи... Калот Хазби ӕмӕ Мухарбег Кочысаты йе ӕппӕт бирӕ сты, хорзӕй баззайы ирд чиныджы сты, сӕ нӕмттӕ рох не сты. Ӕмӕ уыдон уыдысты се ппӕтӕй, ӕвӕццӕгӕн, курдиатджындӕр. Хъодзаты Ӕхсар уыцы диссаджы чиныг куы сарӕзта, уӕд фыста, ома ма сӕм загъд кӕнут, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ уыдон нырма уӕд райдыдтой фыссын ӕмӕ чи зоны рауадаид сӕ зындгонд фысджытӕ ӕмӕ поэттӕ, фӕлӕ сын афтӕ хӕст сӕ хурхыл бахӕцыд, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Мухарбеджы канд Ольгинскӕйы, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр рох нӕ кӕнынц Фатимӕ, ӕмӕ уый мӕнӕн дӕр ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ мӕнӕн дӕр скъолайы нырма, скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕдӕй нырма мӕнӕн дӕр мӕ уарзондӕр поэт у. Стӕй Йосы лирикон зарджытӕ, иу иннӕйӕ рӕсугъддӕр, иу иннӕйӕ аивдӕр. Ер ӕрзӕрдмӕст Ольгинскӕйаг нӕ дӕн, фӕлӕ йӕ сыхаг чызг дӕр дӕн. Нӕ? Ӕмӕ Йосы сыхӕй ахӕм дыууӕ зӕрингуырд лӕппуйы фӕмарди хӕсты Белекат Харитон ӕмӕ Кочысаты Мухарбег. Ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ фыстой ӕмӕ нӕ зонын, хъыг мын вӕййы бирӕтӕм Харитонӕн йӕ ном дӕр нӕ зонынц. Ӕмӕ мӕ ныртӕккӕ цы чиныг аразӕм нӕ хъӕуы историйыл, нӕ хъӕуы культурӕйыл, иуыл кусгӕйӕ кӕйдӕрты бафарстон ӕмӕ Харитонӕн йӕ кой дӕр ничи зыдта. Мухарбег мӕнӕ стъалыйау баззади, нӕ? Ӕмӕ скъолайы программӕты дӕр и. Уый хыгъд абон йӕ зарджытӕ зӕлынц. Мӕ мын уӕлдай ӕхсызгондӕр вӕййы, мӕнӕ сӕ ӕрыгон зарӕггӕнджытӕ куы райсынц, уӕд. Мӕнмӕ хардзау ӕркасти, уыцы зарӕггӕнджытӕй иумӕ дӕр Мухарбеджы чиныг нӕй. Ӕмӕ библиотекӕйӕ райстон, мӕхимӕ цӕй тыххӕй нӕ уыди. Бирӕ ерыстӕ сарӕзтон, ӕркастытӕ, литературон изӕртӕ. Ӕмӕ-иу равдыст куы сӕвӕрдтон мӕ чингуытӕй, уӕд та мын-иу ӕй бакъахыр кодтой, ахӕссынц чиныг. Ӕмӕ, дам, чиныг давын тӕригъӕддаг хъуыддаг нӕу, фӕлӕ мӕм кӕй нӕ баззад Мухарбеджы чиныг, уый мын тынг зын уыди, бирӕ азты. Мӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкастӕн, кӕд ӕй рауадзиккой. Фӕлӕ куы ницы, уӕд зӕгъын, ерыс мӕхи чингуытӕ куы рауадзын, мӕ ницӕййаг фыстытӕ, уӕд Мухарбегы чиныг мӕхи хардзӕй нӕ рауадздзынӕн. Мӕ зӕгъын, иу ссӕдз чиныджы уӕддӕр куы рауадзин мӕ библиотекӕйы райстон уыцы зӕронд чиныг ӕвдай ӕвдӕм азы уагъд. Ӕмӕ йӕ рауагътам ног джиппы. Мӕнӕ афтӕ йӕ къам разӕй куыд уа ӕмӕ ӕппӕт разӕй дӕр чиныг райсым дӕм куыд бахудай, афтӕ. Диссаджы хъуыддаг сарӕзтай, Фатимӕ, ӕмӕ дын уый тыххӕй бузныг зӕгъӕм мӕнӕ нӕ аивадуарзджыты номӕй дӕр, стӕй Ирыстоны цӕрджыты номӕй. Фатимӕ, хер мӕнӕ чиныджы тыххӕй загътай, Ольгинскӕйы цӕрджыты тыххӕй, Ольгинскӕйы историйы тыххӕй аразут чиныг, нӕ? Мӕ мадемӕ чи кусы, уыцы чиныгыл? Мӕнӕ ацы чиныгыл куы куыстон, нӕ мӕ хурмӕ цӕттӕ уыд, уӕд загътон иу ссӕдз чиныджы рауадзон ӕмӕ мӕ ӕртӕккӕ зӕгъын фӕнды бузныг Дзгойты Хсарӕн. Дзгойты Хсар уӕлӕ проектный институты директор ӕмӕ мын лызбустӕ кодта, ды, дам, нын пенсионер дӕ ӕви меценат дӕ. Мӕ уый руаджы рауагътам 100 чиныджы. Мӕ та нын уыдон дӕр не сфаг сты ӕмӕ ма ноджыдӕр рауагътам. Ноджыдӕр ма чи зоны уыдзӕнис. Фӕлӕ афтӕ мӕнӕ уайтагъд фӕвӕййынц. Хъӕуы, абон дӕр хъӕуы Мухарбеджы поэзи. Иуӕй тынг лирикон у, иннӕмӕй та стыр патриотизм дзы ис, стыр патриотизм дзы ис. Иу хатт ерыстӕ уыди, мӕнӕ горӕтыл зарджытӕ нӕ фӕфыссынц. Мӕ ёмыр елхоттаг лӕппутӕ зарыдысты. Мӕ дзы ахӕм рӕнхъ раиртӕстон ӕз къамисы бадтӕн. Цыма мӕ цард дӕр раттин дӕу тыххӕй Дзӕуджыхъӕу, зӕгъгӕ. Нӕ? Ӕмӕ ӕз ныллӕууыдтӕн ӕмӕ зӕгъын, Мухарбегӕй абонмӕ ахӕм ныхӕстӕ ничиуал загъта. Мӕ йын фыццаг бынат раттын кодтон. Мӕ мӕм никуал бадзырдтой жюримӕ. Ӕвӕццӕгӕн сӕ ӕндӕр кӕмӕндӕр фӕндыди раттын. Ахӕм хабӕрттӕ дӕр и. Фӕлӕ патриотизм пӕты фыццаг хъуамӕ уа поэтмӕ. Поэт. Уӕдӕ райгуырӕн бӕстӕ куы нӕ уарзай, уарзондзинадыл куы нӕ зарай, уӕд цӕй поэт? Херуал нӕ ныхас чысыл фӕуромӕм ӕмӕ Мухарбеджы рӕсугъд зарджытӕй иу зарӕгмӕ байхъусӕм, стӕй та дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Ныббар нын кӕд искуы мӕн тыххӕй, Дӕ цӕссыг рустыл ӕртагъд, Ӕмӕ дӕм кӕд ме взонг хъуыдытӕй Ӕгӕр рӕуӕг исчи фӕкаст. Ныббар нын кӕд искуы мӕн тыххӕй, Дӕ цӕссыг рустыл ӕртагъд, Ӕмӕ дӕм кӕд искуы мӕ дзыхӕй Тызмӕг ӕмӕ сонт дзырд ысхауд. Ныббар нын кӕд искуы мӕн тыххӕй, Дӕ бавзӕрстай царды зынад. Ӕмӕ кӕд хуыздӕр ма бӕлгӕйы, Фыдӕнхъӕл фӕкодтон дӕ цард. Ныббар мын кӕд сонт уд уарзтой, Нӕ уарзтон дӕу хъал чызгмӕ. Кӕд искуы тызмӕг цӕстӕнгасӕй Ӕз ракастӕн сонтӕй дӕумӕ. Фатима, ӕнӕмӕнг ды дӕр уарзыс Мухарбеджы ныхӕстыл фыст зарджытӕ. Дӕуӕн та дзы уарзондӕр зарӕг кӕцы у? Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕй дзы фылдӕр уарзын зӕгъӕн дӕр нӕй. Ӕз сӕ бирӕ уарзын. Балаты Валодяйы куы разарыди, ӕмӕ афтӕ Мӕ зӕрдӕмӕ хъаргӕ Мӕнӕ сӕ цыма Мухарбег йӕхӕдӕг бахӕццӕ кодта дӕ удмӕ, афтӕ мӕм-иу касти. Йе рабон кӕй зарынц, нӕ, уыдон дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц ӕмӕ сын стыр бузныг, кӕй здӕхынц Мухарбеджы ӕмдзӕвгӕтӕм, йӕ зарджытӕм, уый. Ӕз уарзын ӕмдзӕвгӕ «Сау цӕстытӕ». Пушкины фӕзмгӕйӕ цыма йӕ ныффыста, нӕ? Я вас любил. Ӕмӕ уый йӕ миддуне куыд равдыста, уым бынтон ӕндӕр менталитет. Тогда и вам Бог любимый быть другим, да? Мухарбегӕн та бынтон ирон ӕмдзӕвгӕ рауади. Бакӕсон ын ӕй. Бакӕсай дӕ хорзӕх. Ӕз уарзтон сау цӕстытӕ, уарзтон. Рӕсугъддӕр уыдонӕй нӕ уыд. Ӕхсӕв сӕ стъалытимӕ барстон, уыдтӕн сӕ алыбон рӕвдыд. Фӕлӕ мӕ иунӕгӕй ныууагътой ӕмӕ фӕцыдысты тӕргай, ӕмӕ мын афтӕ дӕр нӕ загътой хӕрзбон, хорз амонд дӕ хай. Ӕмӕ кӕд уыдонӕй фӕцух дӕн, ӕмӕ кӕд ферох кодтой мӕн, уӕддӕр сӕ райдзаст хуыз рӕсугъдӕй мӕ зӕрды баззади. Баззади мӕнӕн. Ӕмӕ кӕс-ма, цӕмӕн загътон, ирон лӕппуйы хуызы йӕ ныффыста, нӕ? Тӕхуды абон та кӕй тавынц, сӕ хъармӕй рухс хурау фӕлмӕн тӕхуды афтӕ тынг кӕй уарзынц, куыд уарзтой рагуалдзӕджы мӕн. Фатимӕ Йосы рӕсугъд ӕмдзӕвгӕ дӕ сразӕнгард кодта, нӕ? Ӕмӕ йын ды дӕр дзуапп радтай, нӕ, Мухарбегӕн? Ӕмӕ цавӕр ныхӕстӕ дзы ис дӕу ӕмдзӕвгӕйы та? Мӕнӕ йе ркъаммӕ гӕсгӕ нӕ. О, уыцы худгӕ сау дыууӕ цӕсты, кӕд мӕ ма райгӕ судздзыстут мӕ размӕ, куы уӕ бахордта ингӕны сыджыт, уӕд цингӕнгӕ цӕмӕн кӕсут мӕ кастмӕ? Ысуарзтон сау цӕстытӕ уарзтон, Рӕсугъддӕр уыдонӕй кӕм уыд. Ӕхсӕв сӕ стъалытимӕ барстон, Уыдтӕн сӕ алы бон рӕвдыд. Фатимӕ, мӕнӕ Ольгинскӕйы куы уыдыстӕм, сюжет арӕзтам ацы равдыстмӕ, ӕмӕ скъолайы уыдыстӕм, еум Джелыты Фатимӕимӕ аныхас кодтам, ӕмӕ нын дунейы ӕрмӕг равдыста писмотӕ, нӕ, стӕй мӕнӕ йӕ блокноттӕ. Ӕртӕтигъон фыстӕджытӕ. О, уыцы ӕртӕтигъон фыстӕджытӕ, дам, нын радта Хадыхъаты Фатимӕ, зӕгъгӕ, афтӕ загътой. Ӕмӕ дӕ еумӕ афӕрсынмӕ хъавыдтӕн. Дӕумӕ та кӕцӕй ӕрбахаудысты уыдон? Мӕнӕ университеты ахуыргӕнгӕйӕ нӕ Шамил нын иу исты хӕстӕ радта. Ӕмӕ зылдыстӕм мах дӕр хӕстонтӕ ма кӕд исчи нӕ бацыди чиныгмӕ, агуырдтам ӕрмӕг ӕмӕ ма фӕфылдӕрӕй кӕнӕм, фӕхъӕздыгдӕр уыцы чиныг, зӕгъгӕ, ӕвӕццӕгӕн сӕ фӕндыди фысджыты. Мӕ хойы фӕдыл ӕз дӕр бафтыдтӕн мӕ Кочысаты Зинӕимӕ фӕныхӕстӕ кодтон. Никуы фехъуыстон ӕз Ольгинскӕйы Зинӕ уырыссаг уыди, уый. Мӕ никуы йӕ ничи загъта. Фӕлӕ афтӕ хъавгӕ кӕй дзырдта, фӕлмӕн, мӕнӕ дӕ хуызӕн, фӕлӕ хъавгӕ-хъавгӕ, нӕ, уый тыххӕй йӕ бафарстон. Иронау дӕр зӕгъын, цыдӕр ын ахуыр дзурыс, ольгинскӕйаг ныхас зӕгъын нӕ кӕныс. Мӕ худы гыццыл чызгӕй дам мӕ рласта уыцы булкъон. Ӕмӕ дам сахуыр кодтон, Уӕрӕсейӕ мӕ рласта. Хӕрз гыццыл чызг. 16 аз цыдӕр ыл цыди, афтӕмӕй йӕ ракуырдта. Ӕмӕ Ирыстонӕн схъомыл кодта Зинӕ диссаджы, диссаджы цот. Ермухарбег зонӕм нӕ, уӕдӕ иннӕ диссаг та уыди Зоя. Уый та йӕ кӕстӕр хо, нӕ? Уый та уыди йӕ хо, ӕмӕ Мухарбеджы ӕппындӕр нӕ фӕндыди, цӕмӕй артист суыдаид йӕ хо, уый. Мӕ уый фыстӕджыты фыста, нӕ йӕ уагъта уырдӕм ахуыр кӕнынмӕ цӕуын. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, фӕуӕлахиз и йӕ тырнындзинад ӕмӕ ацыди уыцы фӕндагыл. Ӕмӕ ӕз куы уыдтӕн Зинӕмӕ, уӕд Зоя ӕгас нал уыди, фӕлӕ Зинӕ царди йӕ сиахсимӕ уыцы хӕдзары йӕ Зояйы сывӕллӕттӕ Къола Къоста, Къостайы сывӕллӕттӕ ӕмӕ Сланты Къостайы. Сланты Къостайы. Ӕмӕ мын афтӕ зӕрдиагӕй радта Йосырмӕг. Уыцы фыстӕджытӕ сомбон куы нал уон, уӕд дам цы фӕуыдзысты. Мӕ сӕ музеймӕ ӕз бахастон, цӕмӕй музей дӕр фӕхъӕздыгдӕр уа. Ӕмӕ сӕ нӕ райстой. Цӕмӕн нӕ зонын, бирӕ ӕрмӕг дам нӕм и. Нӕ сӕ райстой. Стӕй та мӕнӕ хорзӕй баззай Ир Хсарӕй хоимӕ тынг бузныг дӕн уыцы чиныджы тыххӕй. Ӕмӕ Белекат Харитоны тыххӕй дзырмӕг, фӕлӕ дзы йӕ къам нӕ уыди. Мӕ та уый дӕр мӕхиуыл хӕс сӕвӕрдтон, йӕ къам уӕддӕр ссарон, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ райдтон агурын ӕмӕ рацӕй-рабонмӕ нӕхи сыхы уый дӕр Японы фсымӕр. Мӕ Японмӕ бацыдтӕн, мӕ мын уыдон дӕр радтой уыцы рмӕг. Йӕ къам дӕр ӕмӕ ма цалдӕр ӕмдзӕвгӕйы, цалдӕр фыстӕджы рауагътон мах дуджы. Мӕ кой дӕр дзы нӕ уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уый фӕстӕ та йӕ ногӕй цалдӕр азы фӕстӕ рымысыдысты мах дуг. Мӕ та дзы йӕ къам нӕ уыд, фесӕфтис, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ Иосы фыстӕджытӕ, Иосы къамтӕ, Иосы рмӕг ӕз радтон скъолайы музеймӕ, цӕмӕн? Зинӕ дӕр нал уыд ӕгас уӕдмӕ. Стӕ мӕ ӕнӕниздзинады тыхстӕн ӕмӕ зӕгъын райсом ӕз куы нӕ уон, уӕд сфӕуыдзысты. Мӕхицӕн дӕр урсаг бинонтӕ. Мӕ сӕ скъоламӕ хуыздӕрӕн радтон. Мах фӕлтӕр Альбинӕ, иуӕй стӕм амонджын, уыди нын диссаджы хистӕртӕ, стӕй кӕй фӕзмӕм, уый нын уыди. Иннӕмӕй та стӕм тынг азымджын, уымӕн ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ царды ӕппындӕр ницы хъуаг ӕййӕфтой ӕмӕ бирӕ цыдӕр национ хъӕздыгдзинӕдтӕй дӕр, уды хъӕздыгдзинӕдтӕй уыдонӕй фӕиппӕрд сты. Цӕмӕн? Алырдыгӕй стыр информаци цӕуы, бирӕ хабӕрттӕ. Ӕмӕ не знӕгтӕ иу минут дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ сӕ фӕллад нӕ уагътой, афтӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕрӕн сӕ сӕрызонд ивтой. Мӕ ныр дӕр ивынц, о, Ӕмӕ ныр дӕр ивынц, фӕлӕ уый мах аххос у. Цӕмӕн цӕуын ӕркастыстӕм афоныл уыцы хъуыддагмӕ? Уый та у, Фатимӕ, политикӕ. Мӕ политикӕйыл абон нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ хӕстӕй ӕвзӕрдӕр исты ис? Ницы ис хӕстӕй уӕззаудӕр, хӕстӕй мастдӕр. Мӕнӕ мах нырма Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕдгӕмттӕ нӕма сдзӕбӕх сты, куыд фӕзӕгъынц, нӕ нӕма сбӕлвырд кодтам, кӕм чи фӕмард, тынг бирӕ, о, мӕнӕ не мзӕххонтӕй дӕр тынг бирӕты нӕмттӕ нӕма сбӕлвырд кодтам. Ӕмӕ та нӕ ногӕй мӕнӕ куыд хъыгдарынц. Махӕн ис хъӕздыг истори, стӕй ис, кӕй тыххӕй радзурӕм, нӕ, ӕмӕ уыцы адӕмы мах мӕнӕ афтӕ куы рахӕссӕм фӕсивӕды размӕ дӕр, уӕд уыдон дӕр ӕнӕмӕнг кӕсдзысты уыдонмӕ ӕмӕ Теомӕй сӕ хъомыл кӕндзыстӕм, Фатимӕ. Бузныг дын зӕгъӕм, стыр бузныг абон кӕй ӕрбацыдтӕ. Куыд уӕм, сӕ нӕмттӕ рох ма уӕнт, мӕ уыдон аккаг куыд уӕм. Гермада кӕд фӕнды, уӕд фӕсивӕдӕн дӕ бон у зӕгъын дӕуӕн дӕр. Кӕд фӕнды дӕ ӕмдзӕвгӕйӕ, ӕмдзӕвгӕйы хуызы, фӕнды дӕ афтӕ ныхасӕй. Афтӕ мӕгуыр уртӕккӕ мӕ уд нӕ. Ольгинская дӕр фӕмарди цыппар лӕппуйы. Ӕмӕ уыдоныл дӕр зарӕгӕй, ӕмдзӕвгӕйӕ фӕфыстон. Мӕ уд афтӕ мӕгуыр у, ӕмӕ ницуал фӕхъуыды кӕнын, мӕнӕ радзурон дӕр, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕ тынг фӕнды, цардмӕ уӕлӕнгай цӕстӕй куыд ничи кӕса, фӕлӕ бӕрнон цӕстӕй куыд кӕсой. Нӕ кӕстӕртӕ дӕр, стӕй мах фӕлтӕр дӕр. Ӕмӕ сӕ аиппытӕ руагътам, цы рӕдыд руагътам, уый куыд сраст уа. Фидӕн куыд уа ирон адӕмӕн дӕр, стӕй Уӕрӕсейӕн дӕр, домбай фидӕн. Ӕрцӕуӕнт дӕ арфӕтӕ нӕ Ирыстоныл, нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрыл. Мӕ нӕ равдыст музыкалон кӕй у, уымӕ гӕсгӕ та ныртӕккӕ рӕсугъд зарӕгмӕ хъусӕм. Кочысаты Мухарбеджы ныхӕстыл фыст зарӕгмӕ. Дон та иу хатт дӕр ма бузныг зӕгъӕм. Бузныг, йӕ ном рох кӕй нӕ кӕнут. Бузныг. Мухарбеджы поэтикон хъӕлӕс у уӕздан, сыгъдӕг, хиуылхӕцгӕ. Фӕлмӕн, зӕрдӕмӕхъаргӕ ныхӕстӕ разынд Мухарбегмӕ йӕ уарзон чызгмӕ. Нанайы буц рӕсугъд чызгай, зӕгъ-ма мын ӕй ӕрыгон. Мӕнимӕ баст зӕрдӕйы дуар кӕмӕн бакодтай гом? Мӕнимӕ баст зӕрдӕйы дуар кӕмӕн бакодтай гом? Цы дыл ӕрцыд, цы аивтай, дӕ зӕрдӕйӕн йӕ уаг? Кӕй фыд-зӕрдӕ дын бакодта дӕ зӕрдӕ сагъӕсаг? Кӕй фыд-зӕрдӕ дын бакодта дӕ зӕрдӕ сагъӕсаг? Дӕ цинӕй арф мӕ зӕрдӕмӕ ныккасти хуры рухс. Дӕ мӕт ӕмӕ дӕ сагъӕсӕй мӕнӕн мӕ сӕр ысурс. Дӕ мӕт ӕмӕ дӕ сагъӕсӕй мӕнӕн мӕ сӕр ысурс. Хӕрзбон, хӕрзбон, нанайы чызг, ӕнӕнизӕй фӕцӕр. Кӕд искӕд бон ӕрымысис рӕсугъд чызгай мӕн дӕр. Кӕд искӕд бон ӕрымысис рӕсугъд чызгай мӕн дӕр. Ирон литературӕйы арвыл Кочысаты Мухарбеджы ном у ӕрттиваг стъалыйы хуызӕн, кӕд йӕ дуне ӕнафоны баталынг, уӕддӕр йӕ зарӕг та у ӕнусон. Йӕ уацмыстӕ ӕнусмӕ ахстон сбыдтой йӕ уарзон адӕмы зӕрдӕйы ӕмӕ йын цӕудзысты фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Лӕууы ма мӕ зӕрдыл рӕсугъд фынау раст у. Дӕ сау дыууӕ цӕстӕн сӕ уарзон ӕнгас у. Цы фӕдӕ, цы фӕдӕ, мӕ уалдзыгон хур у. Ӕнӕ дӕу мӕ риуы мӕ зӕрдӕ ныддур у. Ӕнӕ дӕу мӕ риуы мӕ зӕрдӕ ныддур Ӕнӕ дӕу мӕ риуы мӕ зӕрдӕ ныддур Кӕдӕм мын фӕлыгъдтӕ мӕ уарзон тӕргай Цы чызг дӕ фӕхоны йӕхицӕн ныр къай Дӕ мидбылты бахудт дӕ иунӕг фӕкаст Ӕмгӕрон мӕ риумӕ куы нӕ уагътой маст. Ой, дӕ бахудт, дӕ каст, ой, Ӕмгӕрон мӕ риумӕ куы нӕ уагътой маст. Ой, дӕ бахудт, дӕ каст, ой, Ӕмгӕрон мӕ риумӕ куы нӕ уагътой маст. Уый раджы уыд раджы, фӕлӕ ма уӕддӕр ӕз уыцы изӕртӕ фӕмысын ныр дӕр. Нӕзы хъӕд бӕлӕстӕ бӕрзонд арвыл мӕй Нӕ уарзон ныхӕстӕ рох не сты мӕнӕй. Ой, фӕлӕ ма уӕддӕр Нӕ уарзон ныхӕстӕ рох не сты мӕнӕй. Ой, фӕлӕ ма уӕддӕр Нӕ уарзон ныхӕстӕ рох не сты мӕнӕй. Лӕууы ма мӕ зӕрдыл рӕсугъд фынау раст у. Дӕ сау дыууӕ цӕстӕн сӕ уарзон ӕнгас. Цы фӕдӕ, цы фӕдӕ, мӕ уалдзыгон хур у. Ӕнӕ дӕу мӕ риуы мӕ зӕрдӕ ныддур Ӕнӕ дӕу мӕ риуы мӕ зӕрдӕ ныддур Ӕнӕ дӕу мӕ риуы мӕ зӕрдӕ ныддур.